Mula uling cenik bungut kéto. Busan sing pada pedih to. Bungut takonang. Bener-bener ada nak to kan ada kelainan kan. Ada sejarah. Ah, iya kan? Ada sejarah. Bungut ada sejarah. Ih, bungut awak, bungut mapasupati. Aduh, bungut mapasupati. Ida Betara Dalem Kayangan linggih di kenyir deh. Oh, nah, nah, benar, benar, benar. Nah, Ida Betara Dalem Kayangan. Kayang pidan tadi Ida linggih di sing tawang. Oh. Oh, kéné lah sejarah. Kéné sejarah. Bapak jak mémén awak kan maplayan jaran-jaranan. Kéné. Maplayan jaran-jaranan. Maplayan jaran-jaranan itu maksud to? Maplayanan jaran-jaranan. Masa tua-tua maplayanan jaran-jaranan? Sing, artin nak kerja malam lah. Oh, artin kéné to. Oh, sing juari banyak semeton. Jaran-jaranan. Tuh, suba ya. Oh. Ternyata beling lah mémén awak.